mina olen Roger Andre. Mingi 92,4% vaatajatest on praegu nagu, kes see tüüp on? Ma olen Comedy Estonia koomik. Nagu Miikal Meemagi. Ainult, et keegi ei tea mind. Ja ma olen siin selleks, et rääkida 22. novembril toimuvast Haapsalu showst. 22. novembril tuleme me Comedy Estonia poistega Haapsallu. Uue sügistuuriga Stand Up on siin. Aga mul on Haapsalu kõik kanalitada. Nimelt, ma kaotasin seal oma pangakaardi ära. Ma käisin klubis Afrika, sain seal palju uusi sõpru ja üks hetk ma avastasin, et ma peaks sulle raha välja võtma. Ja siis ma panin selle pangakaardi sinna masinasse sisse ja vajutasin nuppu raha välja. Ja sula raha tuligi välja, ma panin selle oma rahakotti ja jooksin tagasi peole, oma uute sõprade juurde. Ja ma unustasin selle pangakaardi sinna masinasse. Ja te võite mulle öelda, et aga Roger, selles ei ole ju Haapsalu süüdi, see on ju pankade asi. Eesti Vabariik, miks me ei tee nii, et kõigepealt see masin annab sulle kaardi tagasi ja alles siis sula raha? Nagu igal pool mujal! Ja nad ütlevad mulle, ei, kuule, smart idee on mega hea. Smart idee saab sulle kõik asjad tehtud, see on mega kõva. Ma ei saa mitte kuhugi sisse sellega. Ja mind näeb eriti närvi see, et mingisugune suvaparm Haapsalus on minu pangakaardiga kuskil laristamas. Miks ma Haapsalut süüdistan, on see, et kui meil ei oleks seal olnud nii lõbus, siis ma ei oleks oma kaarti ära kaotanud. 22. novembril ma tulen uuesti Haapsallu koos Comedy Estonia poistega, sest meil on siis seal show. Meil on üle 500 koha, nii et te saate kõik kohale tulla. Ja äkki me leiame minu pangakaardiga ülesse.